Terima kasih sudah klik video ini. Lagu Matahariku adalah salah satu karya terkenal dari Agnes Mo. Dalam lagu ini, Agnes Mo mengungkapkan perasaan cinta dan kerinduan yang mendalam kepada seseorang yang menjadi mataharinya. Lirik-liriknya menggambarkan perasaan bahagia dan hangat saat bersama orang yang dicintai, seolah-olah matahari menyinari hidupnya. Ketika Dimas Senopati merilis cover untuk lagu ini, ia membawa nuansa baru ke dalam lagu yang sudah dikenal luas, dengan vokalnya yang khas. Dimas Senopati menghadirkan interpretasi yang penuh emosi, mengekspresikan rasa cinta dan keindahan lagu dengan sentuhan personalnya. Pilihan Dimas Senopati untuk mengcover Matahariku memberikan kesempatan bagi pendengar untuk mendengarkan lagu tersebut dalam perspektif yang berbeda. Sementara lagu asli Agnes Mo memiliki daya tarik dan keunikan tersendiri, interpretasi oleh Dimas Senopati memberikan variasi yang menyegarkan, memperkaya pengalaman mendengarkan bagi para pendengar. Secara keseluruhan, Matahariku adalah lagu yang menggambarkan perasaan cinta dan kerinduan dengan indah. Melalui versi cover Dimas Senopati, lagu ini mendapatkan sentuhan baru yang dapat dinikmati oleh pendengar yang beragam. Lagu Matahariku adalah lagu cover pilihan Dimas Senopati setelah sekian lama dia jarang mengcover lagu dalam negeri. Dan bagaimana reaksi para reaktor dalam dan luar negeri memberikan reaksi dan tanggapan terhadap lagu cover Dimas ini? Kita saksikan saja videonya sama-sama. Tapi jangan lupa untuk tetap tersenyum. Tertutup sudah pintu hatiku yang pernah dibuka waktu hanya untukmu. Kini kau pergi dari hidupku. Dimas banget lagu ini ya. Ku harus relakanmu walau aku tak mau. Keren. Berjuta warna pelangi di dalam hati, sejenak luluh bergeming menjauh pergi. Tak ada lagi cahaya suci, semua nada beranjak, aku terdiam sepi. Karena panas cinta menusuk jantungku, ucapkan matahariku puisi tentang hidupku, tentangku yang tak mampu menaklukkan waktu. Suci.
dengarlah matahariku, suara tangisanku. Ku bersedih karena panas cinta menusuk jantungku. Suara tangisanku, ku bersedih karena pernah cinta menusuk jantungku. Vibranya khas banget ya, aduh keren sekali Dimas. Saya sampai menahan nafas di sini. Matahariku, akustik cover yang dinyanyikan Dimas Senopati. Lagu ini jadinya Dimas banget. Dimas banget, karena suara Dimas yang betul-betul ciri khas serak-seraknya itu. Aduh, kangen banget dengar cover terbaru dari Dimas lagi. Dan di sini saya sangat terpuaskan sekali dengan suara Dimas. Yang dimana kalian tahu tadi, ini kan lagu kan tinggi banget ya yang dinyanyikan Agnesmo. Tinggi banget. Jadi saya menunggu di part-part akhir dan ternyata itu Dimas buktikan ya. Pada saat di nada tingginya itu, OMG, saya sampai menahan nafas. Wow, very nice guys. Saya suka versi ini daripada Dimas Senopati. Dia berjaya membawakan lagu ini to another level begitu kan guys. Karena lagu Matahariku ini daripada Agnes Monica memerlukan wow, pernafasan yang panjang untuk menyanyikan lagu ini. Tetapi kita mendengar di sini apabila Dimas Senopati membawakan lagu ini, oh my god begitu. Wah, sedap kedengarannya dengan you know suara dia yang nyaring tetapi tidak menusuk telinga, tetapi kita dengar sini merdu begitu kan guys. Dan dia membawakan dengan baik sekali. Kenapa saya kata begitu? Bila part-part yang tinggi itu yang sebenarnya power tuh. Itu yang kita dengar yang wow begitu kan guys. Wow begitu. Tapi di permulaan lagu ini juga dia berjaya membawakan dengan baik juga ya guys. Dan ya secara keseluruhannya saya menikmati lagu ini. Wow, luar biasa. Demikian tadi ulasan dan reaksi video tentang cover terbaru Dimas Senopati. Bagaimana tanggapan kalian dari lagu cover tersebut? Silahkan komentarnya saya tunggu. Dan sekian dulu video kali ini. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa untuk dukung terus Dimas Senopati baik di tanah air maupun luar negeri agar karya musik dan vokal indahnya semakin dikenal di dunia. Dan sampai jumpa lagi di lain kesempatan.